Tinna d tinna n l'année passée. Wic abrid? Nekk ad ɛeddiɣ, problème d kemm. Ay, nekk yeččur d isennan, qqsen-iyi-d akk. Ruḥ ad ṭṭinzeɣ ad seyyeɣ. Ɣur-k, ɣur-k. Mecṭuḥ ara wagi, meqqer. Iruḥ. Azul, azul, yes, yaman-nwen, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer-wen i wakken ad wen-d-awiɣ la vidéo tajdidt. Ad awen-d-iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant, ṣaḥḥit aṭas, aṭas ɣef les encouragements-nwen, axaṭer yis-wen ara avansiɣ, yis-wen ad d-uɣaleɣ ɣer deffir, ṣafi ma tencouragem-iyi ad avansiɣ ɣer zdat, ma yella kra ulac les encouragements, kul ad teqqim dima deffir. Ihi dagi wwiɣ-awen-d la vidéo si xya yakk. Ṣafi si la nature, ncallah ya Rebbi la vidéo s wass ad teksem lxiq, la vidéo ad ken-iɛǧben. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحبائي نقول لكم مرحبا. اللي انضموا للقناة، شكرا. إن شاء الله يا ربي المحتوى يعجبكم، إن شاء الله تنحيوا على خاطركم. اليوم بديتكم للطبيعة، 100% من الطبيعة، donc استمتعوا، شجعوني، دعموا كولا، إن شاء الله يا ربي يحفظكم ويخليكم جميعا. Voilà, voilà, amek twalam fkiɣ-awen-d akk ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ si la vidéo, amek ara tili. Yella ciṭṭaḥ lefqeɛ deg-s, am les vidéos iɛeddan, yella wayen yelhan, ṣafi, tagi d lexya, tagi d tamact n lexya. Dagi tura ad bduɣ, am i d-yeḥqa akk lexya, bien. Nexdem akk ciṭṭaḥ n ccɣel dinna, dagi toujours di lexya ar temɣart-iw, nekkes-d tibexsisin, nekkes-d lmandari. Kfiɣ-d akk ayen ilaqen akk xedmeɣ-t dagi, si syina ad ntheggi iman-nneɣ i wakken ad nṣubb ar lexya-nni n taddart. Wigad i yi-ttabaɛen ad yi-d-fehmen, ṣafi xedmeɣ iqwiṛ dagi, xedmeɣ di taddart en même temps, ṣafi d yawan upusay neɣ aḥemmar, kul yiwen amek yeqqar. Ass-agi d nnuba n lbaṭaṭa meqqret akk, ṣafi ruḥeɣ i wakken ad tt-ssusiɣ. نقول لكم هنايا حبيباتي، بديت الفيديو هنايا من الحوش عند عجوزتي، درت الشغل تباك شوية برك، ومن بعد هبطت باش نروح للحوش التاني. واش لقيت؟ لقيت هذا السيد يستنى فيا في الطريق، والله العظيم وفيغ-t-id yekkes yakagi, dayen c'est la panique nu i d-filmiɣ ara. Yekkes yakagi, yekkes normal. Si syina di tɛebbuṭ-is tebzeg akka, ad iniɣ yečča i ḥaǧa, mbeɛd ssawaleɣ i wergaz-iw, ɣas qqareɣ azrem. Lṭunga-agi d-yuyi azrem yerwel iruḥ. Ṣafi ad awen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen. Surtout yawan-agi uzemmur, lɣaci ad tteffɣen ar lexyawi, ad awen-d-iniɣ ttmuqulet ar lqaɛ. Ad iniɣ aseggas-agi ṭṭuqten, ad awen-d-iniɣ acḥal ayagi ttɛiciɣ di tmurt n Leqbayel. Wellah, wellah, jamais mugreɣ-d izrem am tikkelt-agi. Aql-i pour la deuxième fois walaɣ azrem face à face. Ṣafi ad awen-d-iniɣ, ad iniɣ ṭṭuqten izerman aseggas-agi, ad awen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen, axaṭer ttmuqulet mliḥ ar lqaɛ, axaṭer tettagadeḍ ad terkiḍ, netta ad idifendi ɣef yiman-is, beɛd ccer ad ken-iqqes. C'est pour ça ad awen-d-iniɣ ttmuqulet ar lqaɛ avant ad telḥum, ma telḥum ttmuqulet ar lqaɛ, axaṭer lukan ad terkim ccafuɛa, ad ken-id-iqqes, ad awen-d-iniɣ lemḥadra telha. حبيباتي، كي كنت هابطة لقيت ثعبان ولا حنش مكسل يتشمس، باين بلي كلا حاجة وبدا يتديجيري. Dɣa nekkini mi t-walaɣ akken i panikiɣ, parce que wen-d-iniɣ، نقول لكم أنا عايشة في بلاد قبايل، بصح عمري لا شفت ثعبان، غير في هذاك اللي وريته لكم في الفيديو اللي فات، وهذا اللي وريته لكم في هذا الفيديو. Donc نقول لكم الحيطة والحذر. Voilà. Dagi yeḥqeɣ-d ar lexya-nni nniḍen, lexya-nni n taddart. Twayam-iyi-d yeqḍeɣ azemmur, axaṭer nni-yi-d akk s abrid, ṣafi, ilaq ad t-yeqḍeɣ. Tagi déjà yeqḍeɣ-tt akked-wen ssmana iɛeddan, han iɛawed-iyi-d irkelli, imi akken yewwet ugeffur. Ṣafi, ilaq ad nekkes akk wagi yellan deg ubrid, i wakken-nni ur nettɛeṭṭil ara ad nkumaṣi azemmur. Dagi argaz-iw i yi-d-yettɛawan i wakken ad nsellek u ad nruḥ ad nessusi lbaṭaṭa. حبيباتي، كيما راكم تشوفوا هبطنا للحوش الثاني، صافي، باش نديرو الشغل تماك. عندنا بزاف شغالات هنايا. لقينا الزيتون طاح صافي في الطريق، وبديت نلقط فيه انا وراجلي. Bac hakada nselku u nruḥu bac nḥemru lbaṭaṭa wala neǧmɛu ṭrab lbaṭaṭa. Ṣafi dagi nniɣ-awen, dagi nsellek akk azemmur-nni, atan ruḥeɣ wwiɣ-d iqabacen-agi. I wakken ad nruḥ ad nessusi lbaṭaṭa d yawan, ṣafi temɣi-d irkelli, ṣafi ilaq ad s-nejmeɛ akay. I wakken ad tili lɣella, ncallah, déjà attan temɣi-d akk, Allah ibarek, ṣafi s ugeffur-agi yewten ad ternu ad timɣur. Ncallah ya Rebbi yeɛteb-nneɣ yettruḥ ara, ncallah s kra n win yeɛtben ad iɣellet, axaṭer nint ad wen-d-iniɣ ad kečč ad tɛetbeḍ ciṭṭaḥ, Rebbi ad ak-d-yefk aṭas. Ṣafi, en même temps, semḥet-iyi, lxedma mačči d lɛib, lxedma d ṣṣeḥḥa. Muqel kan ma txedmeḍ akkagi, après syin ad d-tawiḍ lɣella yelhan, en même temps d lɣella iṣeḥḥan, yesɛan lfayda, yesɛan ṣṣeḥḥa, mačči d tin yewwan s ddwawi, tewwa s yeɛqel-is. En même temps s yeɛtab-ik, keččini ma teččeḍ akken s yeɛtab-ik, bninet aṭas, déjà tt-id-taddameḍ s yemḥadra, s tiniḍ tagi d yeɛtab-iw. En même temps, ur tṭeggireḍ ara. C'est pour ça, win ay ixeddmen, yettḥassa i yeɛtab-nni, yettḥassa i lɣella-nni, ad s-yelḥu kan s yeɛqel, u ad s-yelḥu amek i ilaq. Mačči kif kif am ad tt-id-taɣeḍ, parce que teɛtibeḍ ara fell-as, dinna tessexdameḍ kan akkagi. Mais par contre, ma tɛetbeḍ ɣef lḥaǧa, نقولكم سمحوا لي، راني تعبانة اليوم، donc راني نهضر ونقوقو ونتلعثم في الكلام، خاطرش من الحوش directement للمونتاج. والله العظيم راني عيانة، c'est pour ça نقولكم دعموني، عاونوني باش هكذا الفيديوهات تاعي يروحوا بعيد ويطلعوا إن شاء الله ونولي مشهورة، لما لا؟ هذا هو الحلم تاعي. Dagi tura argaz-iw ay ixeddem, ay ijemmeɛ, yak ayen ay yettḥemmir lbaṭaṭa. Kul yiwen amek ihedder, parce que nekkini mi k-d-wwḍeɣ ɣer At Gemmut Ukerruc, ḥefḍeɣ kra les termes ur ssexdameɣ ara di taddart-iw. Nekkni neqqar-as ad nessusi lbaṭaṭa. Dagi llan wigad i s-iqqaren ad nḥemmer lbaṭaṭa. Ttḥemmiren, nekkni ur neqqar ara wayagi aḥemmer, donc ad hedreɣ yakk s tmesyayin i wakken ad yi-d-fehmen, aṭas ay d-fehmen, axaṭer akk ad d-iniɣ kan ad nessusi lbaṭaṭa, aṭas ur nessin ara d acu i d asusi. Donc ḥefḍeɣ le mot ajdid, ad wen-d-iniɣ ad nḥemmer lbaṭaṭa. Aṭas i t-id, uɣur i t-selleɣ, donc aql-i ḥefḍeɣ-t-id d awal ajdid. En même temps daɣen netta ay ǧǧiɣ-t ad yessusi lbaṭaṭa, nekk ruḥeɣ ad kkseɣ lqareṣ i yibeṣṣi-agi-inu. I wakken i tikkelt nniḍen d nnuba-s ad t-ssusiɣ, axaṭer ad d-yetteddu irkelli, c'est pour ça ur t-ssusiɣ ara ass-agi, axaṭer xfif mliḥ wakay. Nniɣ-as ad ikkaw cwiya wakay, u ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad t-ssusiɣ, ncallah. Ṣafi, kul ass qqareɣ-awen yexya, yexya akkagi, yexya ad asteɛfu. Nekkini ttḥemmileɣ aṭas. Teẓram l'énergie-nni négative-nni akk ǧǧiɣ-tt deg wakay. Ẓriɣ ama aṭas i yellan am nekkini neɣ xaṭi, ttḥemmileɣ ad yeɛbeɣ s wakay. Ttuɣaleɣ-d d lɛebd nniḍen ma d-nejmeɣ s axxam. Xas ad yili uqerruy-iw yeččur d les problèmes, mi d-ikka ad nɛiɣ akay neɣ ad yeɛbeɣ s wakay, l'énergie-nni akk icemten, ṭeggireɣ-t, tzemreḍ ad d-tiniḍ nṭeyyeɣ-t akk seddaw wakay, ttuɣaleɣ-d d lɛebd ajdid. كيما يقولوا المعاونة تغلب سبعة. صافي هنايا راني نعاون في راجلي، هو يجمع تراب للبطاطا وانا نحيلو في الحشيش، خاطر لو كان ينحي الحشيش en même temps يجمع التراب يتعب، donc راني نعاون فيه بالشي اللي نقدر عليه. Donc هكذا كل واحد يدير واش يعرف، وهكذا الوقت نقتصروا الوقت، en même temps نتعاونوا مع بعضنا، وهو ما يتعبش بزاف. Voilà، هكاكي نتو ياكو يا راطاس، نكيني داني غاكو غراطاس ما يسينا يخدمن ensemble. صافي، ثورا داكي هان نكفاتي-د كلها، ماشي نكفاتي-د، جيغ-اس إجردان إنقورا، نكي ما يمكن يروح دار مي ذا إواكني أد حموغ الفطور. صافي، كذا وندينيغ، ويا مثورا نتا هذاك يخدم الشغل داكي، يمكن نروح أد الشغل ويضنين ذاكينا. صافي، يون ور يتغيمي، ثمديت نتوغايد ندقدي. داكي نعاون نروح أد حموغ يقوث. كمية la vidéo، إيتوثاس j'aime، إيتوثاس commentaire، هذه ديستايين la vidéo. تيتا، تيتا، تيتا. Bonjour. أخي، أخي. مقيتسن، مقيتسن. صحيت، تسليم في الله. صحيت هبحت. ها تلا وتاقي تسقط. اسمع. Kemm tettuɣ isem-im. Atan ihi dagi nniɣ-awen ṣubbeɣ-d i wakken ad d-ḥmuɣ lefṭur. Lefṭur-nneɣ d yexya, dima d seksu. Nekkni nettḥemmil seksu d yexya. Dagi xedmeɣ-d seksu n yirden akked ubelluḍ, akked seksu normal neɣ ṭṭɛam normal s ubiṣar. Akked tebṣelt, bien sûr, ur nḥemmel ad nessexyaḍ yes. Voilà, dagi nefṭer kan, nesteɛfa kan ciṭṭaḥ, afenǧal n lqahwa, nruḥ neṭṭef abrid ar lexya-nni ibeɛden, nessefqed quand même cwiya, nwali ma yella uzemmur. Neṭṭef abrid-nneɣ syaqi, syaqi, ḥala mi newweḍ ar Surtan At Ciya. Lexya-agi, ad wen-d-iniɣ, acki tekkes lxiq d ameqqran. Genre ad tawḍeḍ ar dinna yiwet n rraḥa. Déjà ad tawḍeḍ kan, teffɣeḍ kan ar s amkan-nni anda akken i nesɛa azemmur, ad k-id-iwet yiwet n tafat, maca Allah, daɣen amkan-agi d yaɛmer-iw, ad tɣiḍ anda akka iḥu. Kemmlet la vidéo, kemmlet abrid yid-i, ncallah ad tekksem lxiq. حبيباتي، هنايا هذه هي، ماشي هنايا، هذه هي المعيشة تاع الدشرة، هذه هي حياة كولا في الدشرة تاعها. هكذا نجوز أياماتي، akka i sɛeddayeɣ ussan-iw, surtout, surtout yawan-agi uzemmur. Ad wen-d-iniɣ, ṣṣeḥ yeɛteb, mais ad wen-d-iniɣ lmux yesteɛfay mliḥ. Nekkini je préfère tamɛict di tmurt waya di la ville. Kul yiwen amek yettxemmim, kul yiwen amek yettxtir. Zik-nni peut-être asmi mecṭuḥa qqareɣ-as axir-iyi tamdint. كي كنت صغيرة نقول المدينة خير، بصح كي كبرت الواحد لازم عقله يستعفى. شوفوا هذا المناظر. صح متعب، عندها شغل الدشرة، mais بصح فيها راحة نفسية، هدوء تام، هواء نقي. Abeḥri, كي تقال الهواء zeddigen, d winna yakk i d ddwa, d winna yakk i d ṣṣeḥ di tmayect n umdan. Axaṭer nni ma tesriḥiḍ kan lehwa-nni yakk yumsen, ṣafi dinna tuɣaleḍ-d yehya-k. Dagi kulci i d-temmagreḍ, kulci ad teččeḍ bio, kullec, ma d tamandart ad tt-id-tekkseḍ si lexya, ma d asisnu ad t-id-tekkseḍ si lexya, kullec. Kullec ad t-id-temmagreḍ, ad t-tekkseḍ kan, ad t-yeḥḍ, ad t-tetteḍ akka i xedmeɣ, akka iḥuɣ, ad t-iḥellaḍ. Donc هنا مكان الحمي كولا، هذه البلاصة التي أعشقها، عشقي الوحيد هذه البلاصة، فيها واحد الراحة. نتمنى كل واحد يعيش هذه اللحظة، أقسم بالله لحظات ولا أروع. هنايا راجلي tellement يحب هذا الحوش، tellement يحب يخيا ويهتم يقيم. Genre يتبروفيتي يجمع شوية. Ẓriɣ amek ara wen-d-sfehmeɣ. Netta yeẓra d acu d-qesdeɣ. Donc dagi nettferris azemmur, bien sûr. Azemmur aseggas-agi d lxir kan mi cṭaḥ-nni yellan asmeg leqrar. Wic abrid? Ay, min keččur d isennan neqsen-iyi-d akk. Ruḥ ṭṭin zzeɣ siyya. Mana ma tɛeddaḍ, jerḥ-d akk ufus-ik, twayaḍ. Llan yuɣal-d akk akken illa. Ixeṭṭa d times-nni. Ah, ya yeqtel baba, ya baba. Ciṭ ur d-rsiɣ ara la veste, qqsen-iyi. Ah, aqyin. Aya, axaṭer keččini tersiḍ i vista. Nekk demi-manche. Ṣafi, acḥal ur d-ṣubbeɣ. C'est bon, nessefqed-d nwaya acḥal uzemmur yellan, nfers-d cwiya azemmur, neṭṭef-d abrid n tuɣalin ar lexya-nni nniḍen. هنايا حبيباتي، درنا، فقدنا هذا الحوش، شفنا واش كاين من الزيتون، إلا كاين ولا لا لا، نحينا كامل هذوك الحشائش الضارة اللي تحت الشجرة تاع الزيتون، باش هكذا نلقطوه normal بدون هذوك الحشائش، خاطرش كاين فيها أشواك، كاين لازم نحوهم باش نلقطوه بالصحة والهنا. هنايا شدينا طريق العودة للحوش التاني، مشينا دوكا دوكا مع راجلي. Donc نقول لكم استمتعوا بهذا الفيديو، كملوا حتى الأخير، إن شاء الله يعجبكم. استعد. إلى الأمام، سير. حبيباتي، راني وصلت لختام الفيديو. إن شاء الله يا ربي يعجبكم، إن شاء الله نحيتو على خاطركم. واش نقولكم؟ نقولكم إلى فيديو آخر إن شاء الله. خليتكم في أمان الله، باي باي. Atan ihi wwḍeɣ-d ar taggara, ncallah la vidéo ken-iɛeǧben, swayes tekksem lxiq, swayes ata di tandam, wa tekkrem tebujim cwiya. Wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. Ar la vidéo d-iteddun, ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.